Kadhâng bâdâ rèng atanya, "Yâ, Kèyaè, abdhina bân-sabânan adu'a kèto, Kèyaè. Alhamdulillah, omor lanjhâng èparèngè. Teptep Islam bân iman èparèngè. Sè nomor duwâ' ta' lem èparèngè." Lah, nèka. Abdhina ta' kellem kellar nyerra otang, Kèyaè. Bâdâ tadâ'? Nah, abdhina mator. Du'a, ma'i. Du'a ka'dinto tidak akan pernah ada yang terbuang. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Dhâddhi du'a kèto tadâ' sè tabuwâng. Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, Sohibir Ratib, sè nganggit Ratibil Haddad, ngaghungè kètab judul Ad-Da'watut Tammah. Lah, è dâlem kètab Ad-Da'watut Tammah kèto beliau adhâbu bahwa du'a kèto macem tello'. Marè padâ pa' neng ghumor, kèng padâ pa' polè. Ma'lè dhing malem Jum'at khoso'. Kan sè ghi' buru polana odi' la 60 taon, adu'a bân malem nisfu Sa'ban, sè partama èparèngè, sè nomer tello' alhamdulillah èparèngè, sè nomer duwâ' ta' lem èparèngè. Ta' lem kellar nyerra otang. Aolèng pagghun nèka. Sè partama, bâdâ du'a ka'dinto langsung èparèngaghi dâ' ka sè adu'a. Ya Allah, lagghu' arèsan, Ghustè. Nyo'ona pangennengngaghi, Ghustè. Nyambu', ta' patè yakin. Kèng kapan èkoco', pas ngoca' ka towan arèsan, "Nomer 12." Kapan èbukka'? Nomer 12, oh. Ko' ta' pas ngenneng 40 juta. Alhamdulillah. Bânnya' kèto, Ma'. Du'a abdhina bân ajunan nyo'on, langsung èparèngè. Ya Allah, ana' abdhina ujian, Ghustè. Palulussaghi, Ghustè. Lulus, oh. Ya Allah, ana' abdhina noro' lomba, Ghustè. Pangennengngaghi, Ghustè. Ngenneng, oh. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', bâdâ du'a sè bi' Ghustè Allah ta' èparèngaghi ka orèng sè adu'a. Abdhina bân ajunan can sè ghellâ' lèbân taon adu'a. Sè nomer duwâ' nè maca Yasin, mènta rejekkè sè bânnya'. Ta' lem èparèngè, lagghu' kop-cokop. Walaupun sè èkabhuto sè cokop. Dâremma. Nah, nèka kadhâng ta' èparèngaghi ka sè adu'a. Èparèngaghi ka pasèra? Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngaghi dâ' ka na' potona orèng sè adu'a. Abdhina sasèbâ' dhi Tamberru, sasèbâ' dhi Bunangka, abinè rèng Ghâru. Masya Allah, Kè Syafi' Tamberru Mor Songay kènto. Dhimèn malarat. Insyaallah almarhum Kè Bakri jhughân sè ka'dinto kabâdâ. Bahkan Nyi Sabi, biyasa rèng binè'. Nyi Sabi kèto serrèng, kasabbhârân kèto manipis. Sè mator dâ' ka almarhum Kè Syafi'. Ana' ponakan sapopona, Nyi Sabi adhâbu, "Nom, ajunan tengnga malem atahajjud. Rè'-narè' adhuha, ba'da asar maos sorat Waqi'ah, apasa Sennèn Kemmis bân nem arè hatam Qur'an. Kèng dâ' remma ta' ghi', Nom? Odi' ghulâ bân sampèyan, odi' abdhina bân ajunan nèka, Nom. Mala ghun-pagghun nga' nèka. Sè èkabâlânjhâ'â mangkèn nambu nyarè mangkèn, lagghu' padâ ta' ètemmo jhâ' napa sè èkabâlânjhâ." Nè, jâwâbbhâ almarhum Kè Syafi'. "Ton," asmana Sofiyatun, jhâ' ponakan sapopona. Mapas almarhum Kè Syafi'. "Ton, dina. Engko' bân bâ'na sè nyo'on ka Allah, nyo'on ghâmpang, nyo'on mora, dina, Ton. Makè ta' èbâghi ka engko' bân ka bâ'na. Engko' bân bâ'na insyaallah kowat, Ton, makè odi'â nga' rèya sampè' matè. Pola, Ton, tang parso'onan bân parso'onna bâ'na bi' Allah ta' èbâghi ka engko' bân ka bâ'na. Pola ghu'-lagghu' èbâghi ka tang poto bân potona bâ'na. Tako', Ton, mon potona engko' bân potona bâ'na odi' tongghâlla engko' bân bâ'na, tako' pas ta' kowat, Ton." Masya Allah. Ongghuwân ongghu, Ma'. Alhamdulillah. Kè Sapi' sèdhâ nè ta' ngaghungè motor. Alhamdulillah. To-potona makè la bâ'-jhubâ' andi' motor. È Ghârung mangkèn, mon las-tellasan. Bânnè garasi, Ma', terminal. Motor napa sè tadâ'? Molaè dâri motor sè palèng mewah sampè' ka motor sè rè-karèna konana, Alketero, lengkap è Ghârung. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Ngambuwâghina abâ'. Sonto' mon karo du'ana to-potona Kè Sapi' nè. Ta' kèra bisa, Ma', dâpa' dâ' kabâdâ'ân tohir sè tongghâlla mangkèn, mon ta' kèng bâdâ lambâ' tarakata almarhum Kè Syafi'. Maso', Ma'. Maso' ta' èngghi? Nah, dhâddhi sè mangkèn adu'a ghi' ta' èberri', jhâ' putus asa. Pola bi' Allah ta' èbâghi ka ajunan, èbâghi ka na' poto ghu'-lagghu'. Amin, Allahumma. Lah, sè nomer tello' nè, terros tadâ' dâteng sè ta-pènta ka Allah. Abâ' mènta, abâ' nyo'on bân arè bân malem, la pagghun. Na' poto la pagghun, can sè ghellâ' la olèng, terros neng-kennengnganna. Bâh, ngowap ka emma ta' èngghi du'a ka. Padahal Allah adhâbu, "Ud'uni astajib lakum." Masa Allah nèka lècèk? Ta' mungkin. Nah, ternyata pada saat abdhina bân ajunan adu'a, nangès, nyo'on ka Allah, ta' èbâghi dâ' ka abdhina bân ajunan. Ta' èbâghi dâ' ka na' poto abdhina bân ajunan. Ternyata ghu'-lagghu' neng ara mahsyar, pada saat tèmbhângan amal, du'a-du'a abdhina bân ajunan sè ta' sambhâdhâni neng alam dhunnya, dâteng ma' anyo-ronyo aropa ghânjhârân amal ibadah, maso' dâ' ka bâthok sè kanan, bâddhâna amal bhâghus, bâddhâna amal shaleh. Alhamdulillah. È bâkto ka'dinto bânnya' manossa acerrèng ka Ghustè Allah, "Ya Allah, abdhina sè anyo'on soghi ma' èpasoghi bi' ajunan. Ya Allah, abdhina sè nyo'on tekka hajhât, ma' èpatekka hajhât bi' ajunan." Onènga kadhi ka'dinto, Ghustè. Abdhina adu'a ta' ngarep èsambhâdhânin, ya Rabb. Du'a abdhina èpènta'a samangkèn bhâi aropa ghânjhârân amal shaleh. Amin. Allahumma. Tidak akan pernah ada doa yang tersia-sia. Tidak akan pernah ada doa yang percuma. Maka tetaplah berharap, tetaplah meratap, kabbhiyâghi nyo'on dâ' ka Ghustè Allah, karana ta' bhâkal bâdâ sè tersia-sia dâri setiap ratap tangis abdhina bân ajunan è bâktona du'a dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu. Maka arè mangkèn kabbhiyâghi du'a kaangghuy mantan anyar sè duwâ'. Karna mantan anyar nèka cè' bhutona ka du'a. Mangkana sènga' dâ' ka Ananda Al-Humaidi sareng Ifa Qurratul Aini, kehidupan samarèna salamettana jangan pernah dibayangkan akan seindah kehidupan è bâktona abhâkalan. Kasennengngan sè bhâkal dialami setelah 3 bulân, 6 bulân marèna nyar-anyaran, jangan pernah dibayangkan akan seromantis masa-masa è bâktona abhâkalan. Mangkana istilana rèng nyar-anyaran nèka bulan madu. Apa napa? Karana madduna orèng alakè binè nèka ètongan bulân. Pello sè abâu mènnya', kento' sè abâu nangka, nèka bâktona 3 bulân, talambâs sampè' ka 6 bulân. Marè nèka abâli ka aslina. Sè lo'-cèlo' ancar ètemmo. Sè lo'-cèlo' ancar ètemmo. Sè ajhâilân ngabâbâ paddhâng, sè kento'na abâu rang-sabârâng, molaè èpanggila pada saat ka'dinto. Du'a sè èkabhuto, du'a sè tanyèng, sè sanget èkaparlo sareng mantan anyar sè duwâ', tapè abdhina yakin du'ana para ulama, du'ana para ajunan sè hadir saat mangkèn untuk mempelai berdua bhâkal èsambhâdhânin sareng Ghustè Allah, mempelai berdua bhâkal dhâddhi pasangan sè sakinah, mawaddah, warahmah, dunyan wa ukhron. Amin, Allahumma. Ampon jam 11, cuaca la panas, insyaallah ghi' bâdâ sè nabu' bân ngettoka bhâbâng. Malè padâ ollè, abdhina nyokobhâghina ghân saka'dinto. Mandhâr barokah, mandhâr manfaata. Sala lopot korang bân lebbina abdhina nyo'on pangapora. Astaghfirullah min qaulin bila amalin. Wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.